Bienvenue sur la chaîne Le Havre, les animaux et nous. Je suis une passionnée des animaux et du monde animal en général, des êtres vivants. Ici, je vous partage mon parcours en communication et en connexion animale, les différentes étapes par lesquelles je suis passée. La communication animale nous ouvre vers qui l'on est et nos capacités. Cette pratique est une porte qui nous amène vers nos sens subtils. Je vous partage mes réflexions sur la vie et sur ce que nous, en tant qu'êtres humains, on peut traverser, les différentes étapes que l'on peut traverser, mais également sur mes expériences en communication animale. À très vite dans les vidéos.